Даиманна ларделахь хьайн тавхьид. Цунна сагатделахь, са ма гатделахь ризкъан, са ма гатделахь кхечу хӀуманна, са ма гатделахь цхьаллиг цхьана хӀуманна, АллахӀ Дала хьалур ду хьуна хьуна. «والله خير الرازقين», боху хьуна Дала. Ша ву, боху АллахӀ Дала, гуттар а дика ризкъ луш верг. АллахӀ Дела Ар-Раззакъ ву хьуна. Аьлча даиман гуттаренна ризкъ луш верг. «كل يوم هو في شأن». ХӀора дийнахь шен Ӏаламан гӀуллакхаш, хьашташ кхочушдеш ву хьуна ша, боху Дала. Ахь са ма гатде, ша даийта дезачу хенахь догӀу доуьйтур ду хьуна. Ризкъ а хьалур ду хьуна. Хьо дуьнен чу а валале, хьо дуьнен чу а валале, хьуна чу са кхуллучу хенахь, Дала дӀаяздина ду хьуна хьан ризкъ. Хьене ву минех хӀокху ризкъ карадогӀур ду, хӀокхул даьхни карадогӀур ду, хӀокхул вехар ву, хӀокхахь лийр ву, иштта лийр ву аьлла, азаллехь шадерриге охьадиллина ду хьуна хьан. ХӀара стигалш, латта а кхоллале, 50 бӀе шо хьалха яздина охьадиллина ду хьуна. Хьан карадогӀун дерг, хьан карара дӀадаьнна дерг, ахь лелон дерг, ахь дуун дерг. Ахь цу хӀуманна са ма гатде. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, хӀара ша долу дуьне дуьхьал далахь а, хьуна яздинарг хьан догӀур ду хьуна. Ахь сагатдан дезаш дерг АллахӀ цхьаъ вар ду хьуна, хьоьгахь и далахь карара даларна, хьоьгахь и дацахь кара ца даларна.